Kuv me nplooj siab, koj nyob li cas lawm xwb os? Koj puas tsis nco qab kuv lawm os? Koj ncaim kuv mus tau ntev tas no es, koj puas paub tias kuv nco koj npaum li cas os? Tus neeg siab dub, cas koj lub siab yuav phem ua luaj li os? Koj ncaim kuv mus yog lub xyoo 2018, lub 1 hlis ntuj hnub xiab 3. Koj twb hais tias kom kuv ua lub siab ntev nyob tos koj, thiab kom kuv nco ntsoov wb txoj kev sib hlub. Txawm zoo li cas los koj yeej yuav ntsib kom tau kuv. Es cas koj yuav mus lawm tus hmoo nrho, tsis hnov koj ib tsab xov li os? Koj puas paub tias kuv nco koj thiab kuv txhawj koj npaum li cas? Kuv lub kua muag poob vim yog txoj kev txhawj koj xwb. Sij hawm dhau mus lawm zuj zus, ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, los tsis muaj hnub kuv yuav hnov qab koj. Vim tias nyob hauv lub ntiaj teb no, koj thiaj yog tus kuv hlub tshaj. Koj puas paub tias kuv hlub koj npaum li cas? Kuv hlub koj tshaj kuv txoj sia. Kuv xav tias txawm yuav zoo li cas thiab txawm yuav ntev npaum cas los, kuv yuav ua lub siab ntev nyob tos kom txog hnub koj rov qab los. Koj puas paub tias txij thaum koj mus lawm, kuv nyob ib hnub los zoo li ib hlis, nyob ib hlis los zoo li ib xyoos. Vim yog tsis muaj koj lawm os, kuv nco koj ua hnub ua hmo xwb. Lub ntuj los nag los kuv nco txog koj, lub ntuj tshav ntuj nrig los kuv lub siab seev txog koj. Nyob kho siab khuav xwb, vim yog nyob nrog txoj kev nco koj xwb os. Los txog rau hnub no, twb tau ob lub hlis ntau lawm, los yeej tsis hnov koj lub suab tuaj hu kuv li. Koj puas paub tias ob lub hlis uas tsis muaj koj lawm, kuv nyob ib lub hlis los nws ntev heev li. Kuv tos ntsoov ib lub hlis dhau mus seb puas hnov koj teb kuv. Ib hlis dhau rau ib lub hlis, los yeej tsis hnov koj hmoo, ua rau kuv mob siab thiab nco koj heev li os Theej. Los txog rau hnub no, yog 2018 lub 3 hlis ntuj hnub 25, kuv thiaj paub qhov tseeb tias koj twb muaj poj niam me nyuam tag lawm. Kuv yeej tsis ntseeg li, kuv xav tias ntshe lawv dag kuv xwb. Tiam sis hnub no kuv mam paub qhov tseeb, koj yeej muaj koj zoo niam tsev nyob hauv tsev tos tos koj lawm tiag. Koj puas paub tias kuv lub siab mob kuv txhaj pa yuav tu xwb. Kuv yeej xav tsis txog tias koj lub siab yuav phem ua luaj li. Koj twb muaj koj zoo niam tsev lawm, cas koj tseem deej ntxias kuv thiab os? Kuv xav paub tias yog vim li cas koj thiaj dag kuv zoo li no. Ua neej nyob vim ntsob vim ntsuav, lub siab dai ncuv rau koj xwb. Koj twb paub tias koj yuav los hlub tsis tau kuv, los cas koj nim ua zaj ntsev ntxias kuv, kom kuv muab siab rau koj. Los txog hnub no kuv mam paub tias koj tsuas ntxias kuv rau sij hawm los deev koj siab thaum koj muaj kev nyuaj siab, thaum koj nyob deb koj poj niam xwb puas yog? Koj puas paub tias mob kuv siab npaum li cas? Tus neeg siab dub, qhia rau koj paub tias kuv yuav tsis tos koj lawm os mog, vim koj twb muaj koj zoo niam tsev nyob hauv tsev tos tos koj lawm. Es kuv txawm tos koj mus pes tsawg hli los koj yuav tsis yog kuv tug lawm os. Tu siab tshaj kuv txoj hmoo tiam no hlub tau luag tug. Yog tias hnub twg koj rov los, ces zoo siab hlo mus hlub koj poj niam me nyuam, mus ua lub neej kom muaj koob nto npe, kom raws li koj txoj kev ntshaw os mog. Ntawm kuv ces mam li muab koj khaws cia rau hauv kuv nruab siab mus kom tag kuv tiam neej no xwb os. Txawm tias mus ua neej nrog luag lawm los ntshe kuv lub siab yuav tsis muaj luag nyob, vim tias koj thiaj yog tus nyob tau rau hauv kuv lub siab tsis muaj hnub ploj li os. Yog hnub twg koj hnov kuv cov lus no ces thov koj ho noog kuv hmoo thiab os. Vim kuv xav ntsib koj ua zaum kawg, thiab tshuav ib lo lus xav hais rau koj os mog, tus me neeg kuv hlub. Mam li nyob zoo koj, yog hais tias hnub twg koj rov los es koj tsis